Sten. Andri. Mis nende loomade nimed olid? Mingi kukuruku? Kuku. Chocobo. Kukuruku. Peaaegu. Oi, jumal auda. See on mingi sellele perioodile omane liik, kes suudab seinte peal kõndida. Minu ainus Final Fantasy 13-2 kogemus seal nad minu mõelest ei liuglen niimoodi. Nii, Jeesus Kristus, Area of Interest Discovered, no siis... Kes siis on? Final Fantasy 7 Rebirth, see on järg remakeile. Jeesus, tule eest ära, ma tatsin. Dismount. Ärge töllärdega ees, palun. Järg 2020 ilmunud 7 remakeile. Eks siis... Originaalis on üks mäng oli kõik ja nüüd on kolm erinevat osa tänapäeval suure joonelisemalt. Aga siis tuleb kolmas osa ka veel või? Jaa. Okei, ma arvan, et kahe osa. Ei, see on keskmine episood alast nii, kes see siin ta... See on päris lahe, kus me oleme jõudnud sellesse punkti, kus nagu 90-tel oli üks terve mäng, siis nüüd aasta 2020 plus meil on kolm mängu. Aga seda nagu põhjendab ära ennast või? Lõbus on, ma arvan küll. Selles mõttes, et mul ei ole mingeid erilisi nostalgilisi mälestusi 7-ga ja siis selles suhtes ma ei kurda, et see on niimoodi lahendatud. Okei. Siis ma tean, et need sõbrad, kes olid kunagi 7 tuli hingelised fännid, on öelnud, et tegemist on väga hea uus versiooniga sellest kunagisest mängust. Esimene osa oli jõhkralt uus ja teise osa puhul on see case ehk, et et nagu on juba nähtud, see ei ole nagu nii uus ja huvitav, nagu ta eelmisel korral oli, aga ta on jätkuvalt väga hea. Jeesus Kristus pimedaks läks. Mis te tegite sellega? Eks siis siin on samamoodi siuke mingi öko looduskaitse teema ja tuleb kasta maailma, ja? Mingi siuke värk on. Eks ta ole mingi siuke hästi, hästi veider ja anime. Mis on põhimõtteliselt sünonüümid. Issand, siin on nii pime. Okei, ma ei lähe sinna poole. Aga mu tuttav, jah, kes 70 kunagi väga fännas, ütles, et lugu on sama, nagu me teame, on ja, aga et 90-ndatel, kui see originaal tuli, siis see lugu ei kõnetanud nii palju, kui ta praegu kõnetab. Eks siis, et maailm on piisavalt palju muutunud ja need probleemid, mis seal mängus esile on toodud, on ka tegelikult meil kaasaegses maailmas. Tõsi ta on. Nii, kui me tahan minna... See on hea küsimus. Jeesus Kristus. Kas me saame siit poolt edasi? Vist saab? No nii, äkki mingigi progress. Obtained a piece of timber. Thanks. Issand, veel pimedamasse kohta või? Cool. No ma siis ei tule siia. Thanks. Nii, me peame sinna poole minema. Läheme siis sinna poole. The Fortress. Kõige tõesti pime on. So all of this is Junon? Everything above us. Tule, Pantone, ära tead tõllerdame ette. Aga põhimõtteliselt siis kogu see gameplay eksisteerib sellel ajal, et sina peategelasena ja sul on oma tiim, mis jooksub kohe kärgi, keda siis võitluses saab kasutada. Võitluses saad kasutada ükskõik keda, jah. Aga siis kui sa siin selle võitlusväliselt oled, siis sa oled Cloud. Vähemalt ma ei tea küll, et sa saaks kedagi teist. Võtta praegu, Nii, lõpuks on valgus ka. Tüübid ajavad kõik ümber. Raudselt kellegi olulised asjad. Nii, vaatame, mis siin pakutakse. Täitsa üle valgustatud. Pane tempot, mees. Või suva. Nii. Palju sa seda mängu nüüdseks mängid oled jõudnud? Issamal, ma ei tea. Mõned tunnid kindlasti rohkem kui paar. Aga mitte nii palju kui seda teist mängu.
Ronda Rousey. See konkreetne ala oli osaliselt ka demos mängitav. Nüüd hiljem lisasid selle. Aga ma seda väga ei mänginud. Mõtlesin, et suva ma ootan täismängu ära. Aha. No. What? Avalanche, huh? Uh-oh. That depends on who's asking. A woman who could turn you in. And be $100,000 richer for it. $100,000 ei tundu nagu eriti palju. No aga see terve grupi eest. Iga kohta. Hmm. Ehk siis ta ütles valesti tegelikult, et oleks võinud ju 5 sotti saada. Või 4 sotti. Ooo, no see hakkab juba looma midagi. Half a million. Half a million on top. Half a million? Oh, damn. Compliment. Mhm. Down here though. We know when to turn a blind eye. Consider our Quarast ole pontita. Sorry. Vist ei olnud. Well, I mõtlen tähele ka eelnud, et oleks olnud. Aga jumal teab. Äkki millest ei vaadanud täiesti. Quarast on kümps. Mhm. There's a quiet little inn where everyone's welcome. Quiet little inn. Any guys in Listen, it's so good. Mhm. Not that I saw. Can I? Mhm. Did see some black suits though. Two guys and a girl. Yeah, kogu aeg peab natukene siuke tuules lehmima. Mhm. They made a beeline right for the elevator. Now we're talking. Ooh la la. Think about it. In case it isn't obvious. Upstairs is Shinra turf, and the same goes for the elevator as well. Don't ask me what, but the company's got something big planned up there. And something big. You start anything? The way. Anything at all, and there will be consequences. Ütle nüüd aitäh ja lähme madistama. Oi, täpselt. Sa ei saa ju eeldada seda, et sa nüüd ei tee seda. Nii, sinuga ma ei viitsi rohkem suhelda, mida meil ikka on öelda teine teisele, mida ei oleks juba öeldud. Mm. Nii, mis siin veel pakutakse? Mis te teete? Okei, see vist ei ole kohere. No, mina ei tea, mis ta on kastlane rohkem. Mm-hmm. Minu kastlase kehas mingi tüüp. Mhm, tõsid on. Mhm. Davai. Kas te olete üks nagu ennast peeglist vaadanud? Kuidas te saate low profile olla? Mm-hmm. Siin on täiesti tavalised inimesed ja siis kredima tüüp, kellel on suur kuulipildu ja käe asemel ja tüüp suure mõõgaga. Ja. See mõõg on pikem kui tema asjagi. Ma ütleks, et see laev eriti puhtaks läheb praegu. Raiskata aega lihtsalt. Äkki nad teevad mustemaks just. Mm-hmm. Võibolla tõesti. Oo. No. Ta vist on natuke liiga kaasaegne või? Suht lost oma riietuse kaamerega. Nii. Keda sa pildistad siin? Snaps. Hea nimi. Shutterbug and card carrying member of the Association of Photography Aficionados. Aficionados. For posterity. Ok. Cloud on kohe nagu. Yep, of course. Olen siia poole, kuna see on ilus pool vaata. Davai. Ta ei ole isegi natuke, see ei ole nagu isegi sekunditki sellist kohmetust vaata. Ah, davai. Thing is, this terrain's a bit perilous. Perilous. At least for your average photog like me, but maybe not for you. Start pilti. Take a moment to appreciate it. Try to view it as a professional photographer might. Mhm. Thanks. Junon scenic spot. Kus sa paned meid? Kuskil sinna. Lahe. Vaatame korra seda kaarti. Jeesus. Nii. Oi. Tahtsin, mine uuesti välja. Siin ikka on... Oi, see on siin. See on lausa siin. Jeesus Krist! Siin on ikka avastamist, jah. Jumala eest. Oi. Ja siis
veel ekstra kohad. Oi, kus te nüüd? Nii, kas sa oled meiega näinud? Tore. Väga lahe. Nii, ma rohkem ei viitsi sinuga saada. Kas meil on kellegagi nüüd kellegilt vihjeid saada? Kuhu see viib? Nii. More than happy to go around or two with you. I'm Devin, the younger brother, and I'm Darren, the older one. Tõtta kaksikud, aga okei. See ei ole oluline. Vennad novodid, meil on juba hästi oluline, kui venne sündis. Kumb on ikka see vanem vend? Siia võiks nüüd nende näod panna. Nüüd see on tehtud. Tavai, näitame ühte populaarsemat minimängu, mis on siin olnud. Fuck it, ma ei viitsi alust, see on midagi vahetada. Teeme selle sama kaardipakiga, mis mul on. Kaardimäng saab jäänud mulligan, mis meil on. Seda ma küll ei taha praegu. Ülejäänud võivad olla. Select, play. Nii. Mis sa panid olema? 2-1. Nii, mida me saame panna praegu? Sina teed? Final Fantasy on ka tuntud oma nende minimängude poolest, on ja. Siis ma mäletan, et seal olid mingid need Coco Choco, mingid pettimisasjad ja... Coco Choco, kukuruku. Siin pead laua vallutama põhimõtteliselt, nii. Ja siis sa saad panna kaarte sinna kohta, kus on piisavalt palju mängunuppe. Mul on 2, eks ole? See peaks olema see, et ma saan panna sinna to. Vist. Ma ei mäleta osalt öelda, natukene on mööda läinud aega sellest. Ai, see oli ühene. 2 on seal. Jah. Mul on nüüd... Need on sassis natukene. Nii. Seda ta oppis paneb nuppe niimoodi. Paneme siia. Praegu ma... Oi, see on 7. Peaks keskenduma... Sellistele, mis. See tuleb 2. Kui ma panen siia, see ei aita mida kuidagi. Siis ma peaks panema ta siia. Kõrt, mul vist on pekkis juba. Paneme sinu siia tegelikult. Ja siis vaatame edasi, mis saab. Nevermind, nüüd on pekkis ka. 7-7, jah. Suhteliselt nukras seisus. Sest mul on ainult 1 rada. See meenutab veits seda Marvel Snappi, kus on ka seda kolm ala, mida sa saad nagu mõlemad üritavad vallutada. Aga seal on natuke lihtsalt, et sul on keskele pandud see ala ja siis laud mõlemale poole neid kaarte. Või noh, vastane laab ühele poole ja sina teisele poole. Ongi perse, jah. Perse majas. Okei, ühe saab. Aga nüüd ta paneb sinna, kui tal on ainult vähe keskele panna, siis see ongi kellad. Minul ongi kellad. See ei läinud hästi. Kiirustasid, jah. Või lihtsalt ei saa mängida veel. Rambi valavik. Tuli paistis ka näkku. Aga põhimõtteliselt selline mäng. Ma ei saanud kui midagi aru, aga okei. Alavallutamine. Nii. Mine minema. Palun väga. Ma ei ole kade. Tuus. Sain skämmi. Nii, lähme missioonimarkeri juurde. Kui me saame kellelegi molli anda, siis on hästi. Kui ei saa, siis on natukene kehvemini. Nii, kus on Jeesus Kristus. Ei olegi missioonimarkerit. Jätkuvalt kõikidega kuridi suhtlema siin alles. Tuus. See on hea küsimus. Mina mõtlen ka. Resting in once you have finished gathering information. Jeesus Kristus. See tundub olevat suurem ettevõtmine. Äkki me saame sinna suurele alale tagasi minna korraks. Ja siis kellelegi molli kütta. Ja siis joone alla tõmmata. Sest mulle tundub, et see infokogumine siin on niisugune suurem ettevõtmine. Nii. Mine nüüd siia kaardi peale. Kas ma saan kuskile minna?
Nii, Restbot, Johaidito, Fast Travel, väga hea. Sobib mulle selline element ka. Jaa, kõik tuleb ka. Vale koht. See oli alles sellise koht. Kas ma saan kaugemale minna? Kas see on Fast Travel? Fast Travel sinna. Ah! Võib praegu walk. Suva. Ma saan kohe võtta nii kuni Jokobobo. Nii, selle nupuga. Tule siia. Kus oled? Väga hea. Let's go. Nii, ja siis teisele poole jää, peaks jääma mingid kohad, kus ma ei ole veel käinud. Kus peaks olema mingid vastasid ka. Nagu näha, siis visuaalselt on ta okei. Mul on praegu see performance mode, mis teeb ta natuke koledamaks, aga selle quality moodiga siis on kaadrisagedus veits. Lugesin ka jah, et see ootab uut Breakerit. Et hetkel nagu juba on PlayStation 5. Nagu see peaks asjad paremaks tegema. Kuitid, meil on siin uued konsoolid. Lõpuks ometi on tulevik käes 60 FPS-i. Stabiilselt on saavutatav ja siis tuleb välja, et ei ole mitte midagi saavutatav. Osta lihtsalt arvuti omale. Ja siis on kõik 100 muud mure. Tõsi. Mitte kunagi ei ole midagi ideaalset. Ignilisk defeated. Tuus. Ja nii, oota, siia. Seal on äkki saaks... nii, kiirelt, menü. Mis meil siin veel on? Mitte mappi, kuidas me saan näha? Quests, story, Jeesus. Mis kõredi nupu all on meil igasugune muu huin ja... Nagu näiteks... Oh, materia, equipment. Iga üks saab kasutada mingit jubinat, mis muudab ta võitlust ja mingid elemente lisab sinna. Cloud settings, jopp Antonio, enemy intel. Menüüd on siin rikkalikud. No see vist ongi nagu Final Fantasy teema, et see kuidagi jaapani pärane. Oh, siin saab eraldi veel seda kuridi kaardimängu timmida. Ei, väga hea. Ja nüüd üritaks panna kellelegi mõne erilisema rünnaku kaekki või? Area of interest discovered. Originaalis oli see mäng käigupõhise võitlussüsteemiga, ei näha? Ei, ta oli natuke sõike aktiivsema, mitte nagu... Ah, Jeesus Kristus, kus ma olen? Mitte nagu... Ah, ma ei näe! Miks ma seal olen? Ta oli natukene selline aktiivsem küll, et ta ei olnud nagu... päris tavaline selline käigupõhine taktika. Vaid oli rohkem ikkagi... kas me saame nüüd spell? Pane üks fire kuskil sinna. No näed, siuke ilus hea. Sai natukene kasutatud ka muid elemente. Jah, ei olnud päris selline action. Natukenegi. Nii, lähme vaatame siit tulevalt, kui ilus kõik on. Ja siis on kõik päriselt tehtud. Selle video raames, mitte nagu mängus. Mängus on siin, oi, blää. See vist on tegelikult väga pikk mäng, enne. Jah, tundub küll. Ok, siit ülesse ja siis sealt alla. Ma saan midagi aktiveerida. Torni aktiveerimine. Tegelikult on täitsa ilus. On küll, jah. Nii ilus kui saab olla. Ilma PS5 proota. Aga ei, muidu tasub mängida küll. See on üks lahedamatest asjadest. Näeme järgi mida. Tšau. Protorel energy signals in your vicinity. Would you mind investigating? Thanks. Tšau.